Khensa ngopfu ni channel Matimba Emmanuel Maluleke YouTube channel. Kombela mi subscribe ku channel yi kota ku kula ku fana na ti-channel letin'wana. Na ku hi vulavula hi mhaka leyi. Xana loko va ku hlambisiwa vatukulu va va kha va vulavula hi yini? Xana loko va ku vokokwani hi lavaya va ya hlambisa vatukulu le ku nga tekiwa sesi ku va ku humelele yini? Va ka Yimbanyimba hi lavaya va khome mbuti or va khome homu na tihuku kumbe nyimpfu, swi ta ya hi swa le mandleni ku swona swi va swi ri kona na? Va ya va kha va ya va hlambisela hina vatukulu lavaya va vona. A hi nge manana va lovile loyi a nga ni tswala or loyi a nga hi tswala a hundza emisaveni, ivi loko a hundzile emisaveni a zileriwa lembe leriya hinkwaro. Mi kuma ku tatana va kona kumbe hinkwavo hi vumbirhi ka vona a va ha ri kona emisaveni, mara loyi a nga hetelela ku lova ku ri yena manana. Ivi lavaya loko va ta se loko lembe ri herile or tin'hweti to karhi leti ti nga ti va ti herile, va ta hi hlambisa hi yini na? Hi swilo leswi ni nga swi hlaya laha henhla. Va hi hlambisela yini? Va hi hlambisela ku va va hi susa ndzhuti wa xinyama, va hi hlambisela ku va hi suka maphati. Hikuva hi xintu munhu i fanele a hlambisiwa a susa mabadi lamaya loko ku love munhu wo karhi emutini. Se lava vatukulu mana wa vona i lovile a nga ha ri kona emisaveni. Lava vatukulu loko va hlambisiwile hi vo malume wa vona kumbe hi va ka Yimbanyimba, va susa xinyama ku swilo swa vona swa vutomi swi kota ku va fambela kahle. Na loko va lava mintirho swi va lunghela, loko va lava vukati swi va lunghela, loko ku va na ma-business ya vona ya famba kahle. Va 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 vikini na lava va ka Yimbanyimba ku hayi n'wina vo mhani na n'wina vo papa kwala ka ha famba hi ya le emutini wa n'wana wa n'wina wa ntombi loyi a nga hi siya lembe ri nga hela, hi ya ku hlambiseni ka vatukulu. Hi ta famba na xiharhi lexi ku hi fika hi teka ngati ya kona, hi fika hi teka na vulongo bya kona. Van'wanyana va swi vitana swanyu, hi fika hi va hlambisa hi swona ku va kota ku basa ku na vona va kota ku vonakala aka van'wanyana vanhu. Swilo leswiwani a hi xiyila, swilo leswiwani a hi ku va i kuma ku van'wani va nghena tikereke to karhi va ku vanhu va mutini va endla swilo swa va heritage. Na van'wanyana vafundhisi hi nga ta ka hi nga va hlaya hi mavito, loko ku va ku love vatswari va vona, vo malume wa vona va ka Yimbanyimba va ta na xiharhi lexi va fika va va hlambisa. I ta teka bibele a yi veka sayitini leyi a hlambisiwa ku landzeleriwa milawu ya xintu, hi ku swilo leswiwani i xintu a hi xidyoho. Van'wanyana va hina mi kuma hi lahlekisiwa tindlela hi mhaka ku hi nghena tikereke to karhi va ku swilo swo karhi swa xintu hi nga swi endli hi ku i swa va heritage. Loko hi ta ka timhaka ta xintu vanhu va ka hina ka timhaka ta ripfumelo ro karhi, Vukreste hi byi veka sayitini hi fambisa xintu hi landzelerisa xintu. Se hi leswi mi kuma ku va ka Yimbanyimba loko manana a lovile or mutswari wa xisati a lovile va ya ku va ya hlambisa vatukulu hi swona. Na khensa vo mpfuleni channel, thank you.